Oh. Ich glaab, ich hab en gesiehn. Ein feindlicher Sniper. Hat sich selbst verroten. Der Profi. Pass auf, irgendwo da hinten. Ein scharfer Schütze. Pfeift nur so. Schaut der zu mir? Da is er. Und ich flüchte dann nach unten, hä? Nach meiner Tat. Der Mann sitzt. Aber haargenau. Oh Gott, schau, was da los is. Pass auf, die vermuten mich da hinten, gell? Da bin ich aber gar nicht. Er ist hier irgendwo. Da, aber schnell weg da. Was sagt er? Ich hab ihn gerochen. Scheiße. War der Plan doch nicht so gut. Wenn er hier ist, finden wir ihn. Weitersuchen. Scheiße. Der nächste feindliche Sniper. Ich hab ihn schon gesehen. Da ist er wieder hinten. Wachsam bleiben. Er muss ganz in der Nähe sein. Durchkämmt das ganze Gebiet. Der feindliche Sniper. Hier irgendwo. Wir müssen ihn erwischt haben. Der vor mir und die anderen hinter mir. Das Blöde is, da hab ich schon im Visier, oder? Geht nimmer. So, den Abflug hat er schon gemacht. Ich mach auch einen. Attenti a dove mettete i piedi! Seid vorsichtig! Keine Spur bisher. Alter, sind die pingelig. Aber genau da hinten müssen die. Was sagt man da? Ach so. So, is der gut? Ja, nicht so gut. Oh, schemmo. Den hab ich gerochen. So, bissje Munition, gell? Einen Verband gönn ich mer, gell? Zur Abwechslung. Pass auf, da drum, hä? Da könnten sitzen. Okay, sagt er. Zwei Typen von vorn. Mal aufpassen. Der spielt den Klettermax. Da vorn steht auch einer. Den könnte man allerdings überrumpeln. Scheiße, dieses Hirn. Avete visto qualcosa? Essere qui da qualche parte. Ja, Buam, bin schon fort. Da hinten können se suchen, wie se wollen. Attenzione, potrebbe essere una trappola. Ist hier irgendwo. So, was sagt er dann? Neuer Angriff, hä? Da hab ich se e bissje aufgescheucht. Kann ich durchflitzen. So, der eine steht wieder herunten, gell? Da unten am Dach rum. Bei auf die Entfernung. Nicht ganz, gell? So, was treibt denn der da? Außer rumhängen. Hey, da is ja Beförderung. Und da hinten kimm ich jetzt. Scheinbar da hinten her. Oh, der da oben, da. Den ramm ich weg. Der Mann, den verpetzt mich grad. Herr Toni, wie schaut denn aus, Thomas? Der will sich grad nicht umdrehen und trifft den Schlag. Jetzt kann er nicht mehr weg. Der Schütze. Scheiße, da war noch ein zweiter. Das is Hirn. Den hab ich natürlich nicht gesehen. Ja, toll. Jetzt is widder Stimmung erinnert. Was möcht dann do? Sabotiere den Fuhrpark. So mal. Jetzt möcht ich erscht emal irgendwie do nummikommen. Los, ja, das is gut. Ja, bei Sniper Elite sin die Herrschaften fast noch empfindlicher als bei Hitman, ha? Die nächste muss ich von dieser Seite der Schlucht aus erledigen. Die nächste. Do bleibt die Sunn. So, Nummer 1. Do hab ich noch en zwotten g'sehn. Und er hat ebenfalls das Bedürfnis, sich hinzulegen. Todsicher. Die 88er. So, pass auf. Das machen wir kurz und schmerzlos. Wenn ich triff. Verpufft und umgemacht. So, er do unten führt sich noch auf. Ja, gut. Geh den gleichen Weg zurück. Und diesen Fuhrpark muss ich auch noch sabotieren. Die Typen, gell? Lass mich weg. Ich glaub, die triff ich nimmer. Wer meckert? Was ist der Fuhrpark? Wie schaut's mit der Ausrüstung aus? Zwei Granaten, zwei Stolperfallen. Da war dann wieder ein Kompressor, ha? Ich hör ihn schon, wie er tuckert. Der Fuhrpark, ach so, schön, die Panzer. Ein günstiger Aussichtspunkt da drüben. Günstig, aber deutlich zu gefährlich. Gehen wir nicht um. Wo spricht denn da? Gehen wir da rum. So, da könnte man noch, wart einmal. Das Ventil, gell? Wenn das wegballert. Da, man, fliegt einer alles um die Ohren. Das war der Sniper.